징계 얘기. 하이. 아, 징계 얘기. 오빠도 흠없게 하니 메스루야 이베스베트리 тихо плавают в тумане. Vabandust, aga mida teeb teiesugune noormees niisuguses kohas nagu see siin? Aga mida teie siin teete? Tulin sind vaatama ja... Te olete advokaat või? Ei, minul ei ole raha. Mul kodus ka ei ole. Mul ei ole üldse raha. Ei, mina ei ole advokaat. Aga välja võiks ikka saada siit. Mis sa väljas teed? Aga kui sul iganes head nõuannet peaks vaja minema, võta minuga ühendust. Sõbrad kutsuvad mind lihtsalt George'iks. Aga kõik. Vastavalt Eesti Vabariigi seadustele süüdistatakse teid avaliku korra rikkumises, eravara lõhkumises keskmises ulatuses ning ühiskondliku moraali jämedas rikkumises. Kahju lõhutud aken 384 krooni 53 senti. Trahvikviitung 3500 kroonile tuleb maksta 10 päeva jooksul. Vastaval korral asi läheb kohtutäituri kätte. On kõik selge? Jaa. Siis kirjutage alla. Ise tuntud inimene peaksite teistele eeskujuks olema. Ära jama, see on mina! Täitka on veel, nii kui öeldakse, niimoodi tabaja nego. Päik on väga kõrgel veel. Ei, istu ootmul. Alo? Näe, oot sina või? Noh, vaad. Tšau. Paras meile. Ja ma olen siin... Näe, oot. Eerika ja Anger ja nurga peale. Rau tuunat ei ole. No jah. Okei. Ja, tšau. Näe. Mida teeb? Hoiab ühe krooni oma suus. Kuule. Jah. Õuh. Jah. Selge. Jan Nusvelt kuuleb. Jah, ei ole naljakas, jah. Juhtus midagi või? Ei usu, et kõik on korras. Sa oled juua täis jälle. Ei ole korras. Kuule. Võtta, ma sain mäeotsaga kokku, enne. Aga miks sa saad mäeotsaga kokku, kui ma tohin küsida, kui sa oled lubanud naabri Viiul tüübleid panna? Viiu neljandat päeva ootab juba. Ise sa küsisid, et mis tegid, ma hakkasin sul rääkima, mis tegid, siis sa ei lase üldse rääkida, mis ma tegin. Ma ei jaksa ära oodata, kui sa räägid. Ühesõnaga, ma sain kokku mäeotsaga, siis ta pakkus mulle peaosa. Tammsaare, jah. Tammsaare peaosa ja Pärtel Musaki. Jäsja! Ma ei ole ammu teinud midagi, noh. Saaks mingid tõsisemalt asjad teha. Kus kohas? Vanemuises. Vanemuine Tartus ju. Jaa, sinu arvates üldse on mõtet ainult mingid Londonis näidelda. Mis asja? Teised on, siin pole üldse mõtet, on jogud, jah? Mina Tartu ei tule. Üri, endale mäeotsaga kahe peale korter elagi seal oma maa elu. Ujuge üle ema ja rüpske kanu, ma ei tea. Marion. Noh? Räägi kõvemini, ma ei kuule enam. Ma ei tea levi. Mul ei ole levi. Jan, üldse ei usu praegu. Maarja kuule,